For cosmetic reasons, women, men, they put whatever on their teeth. Have you ever seen or heard? I have seen and heard about it, yes. Bathi sele wezwa ke yini mayelana nodaba labantu ke lapho ke sithi abantu besilisa noma besimame ke lapho ke abasebenzisa khona ke izinto lezi ezisho bafake emazinyweni abo nje ukuthi mhlambi ke izinto engathi mhlawumbe eze-cosmetic ke futhi amagolide enyana athi yebo sele ngakuzwa lokho. And have you ever heard of a person who sustains either a broken tooth or a tooth with a hole? Amazinyo ke mhlawumbe asele amazinyo ke egamukile besahlala salapho ke enombhobo ovulekile kuyena ke athi yebo sele ngakuzwa lokho futhi sele ngakubona. And have you ever heard a person going to a dentist to inlay either a molten metal, or even gold in a tooth which has a hole? Or you just take it out. I know we are poor. When you have a hole in the tooth, you just take it out. Oh, what I know with regard to that is when you have a hole, you can go to a dentist like I did myself. Oh. And they patched that hole. They put something just to cover that hole. So you have an inlaid stoppage on your tooth as you are now. Yes. Can I see it? It's invisible, but I can open Okay, my no, just... And you say you went to a dentist? Yes, I Because did. you had a hole, Yes. right? And he implanted or inlaid. They cleaned my tooth with whatever, very cold stuff. Then after they put something like, it's, I don't know whether I will say it's like a tooth paste. And then after they grinded it. Bathi ngabe sele wakuzwa yini mayelana nomuntu ukuthi mhlawumbe uma ngabe nombhobo ke ngaphakathi kwizinyo lakhe besahamba kolibhesha ke ukuthi afake izinyo legolide ke lapho ke athi cha kepha ke na ke mana naye ufakazi athi yena kade enombhobo ngaphakathi kwizinyo lakhe bese wahamba ku dentist ke lapho ke kusho udokotela ke wamazinyo ke ngesikhathi wafika lapho ke athi khona ke into abayenza la ke yena ke qala bamgeza ke amazinyo ke ngemuva kwalokho ke bese bamfaka ke lokhuzana enye ebandayo ngesikhathi athi bemfaka ke lelo khuzana ebandayo leyo ke kade bephesha ke lapho ke izinyo lakhe leli kade ligamukile linombhobo kulona. Yeah, in the townships, if you don't know about it, you can say you don't know. Have you ever seen persons who have teeth, as I say, encrusted with gold? Like the guys who sing, for instance. Yes, I do come across such people. They put everywhere on their teeth, the whole front teeth. Yes, you can visibly see teeth. Yeah, I but the have point I'm even trying to one make- of my colleagues, he has such. Hello? One of my colleagues, Oh. he has those gold also. He's a policeman. Yes, And he's got what? Golden encrustation yes. for fashion. For fashion and we are organized crime. You can see me. It's not allowed in the police, but look how I look. Yes. Bathi yebo sohlakana naye umuntu yini ke mhlawumbe sithi lapho ke kwindawo ehlala kuzona ke emalokishini futhi uthi mhlawumbe ufake ke amagolide ke kumazinyo wakhe ke wonkana athi yebo ukhona esele wakuhlangana nabantu abanjalo ke esikhathini esiningi futhi ukhona futhi omunye ozakwabo osebenzela ngaphandle kwezesiphoyisa ke naye athi unalamazinyo agolide ke amaningi ke yena ke wathi manje kungani kunalo daba lolo ke athi basebenza ngamacala ke anobungozi kakhulu kepha abavumile ukuthi bakwenze lokho ke kepha naye ke ukwenzile ngokuthi unayo nentshetshana la kuyena ke. Okay. Yeah, but basic anatomy, as an adult, you know that it consists of tissues, bone, muscles, That's correct. Hairs. But you have never, if you have seen that, you must not agree with me, but you have never seen a guy who has an anatomical feature which he is born with, consisting of metal. I've never seen that. That's correct. Okay, any questions arising? None, my lord. Well, that's just the one. Regarding the court's question on the the teeth that are worn, gold teeth or metallic, shiny teeth that or are silver. put by, yes, by artists, mainly rappers. Do you know whether or not those features are permanent? No, I cannot tell. I think some are permanent, some are not. So I cannot specifically say they are permanent or they are not. And when you leave here, go and Google, they are called grills. Go and have a look at them, but I'm done with you. Grills. Grills. Oh, okay. Bekabuza-ke ummeli kule muntu uqhamukile la inkosi enkantolo ukuthi ngabe nalaba abaculayo-ke sithi ama-artist-ke lapho-ke ukuthi amazinyo abo egolide-ke abafakile aba mhlawumbe bafake umphelo noma nje bangabuye bawakhiphe futhi-ke acha akanalo ulwazi ngodaba lolo-ke. Just for my clarification, Mr. Ramsey, when you say permanent, what do you want to convey? If they are, for example, my lord, let's take somebody who's got a golden tooth. When he goes to sleep, he doesn't remove it. Yeah, but we're talking about permanent. Yes. Is he born with Not that? born with. Is Not born with. Is he born with? Not born with. Okay, fine. Then Yes. we agree. Fine. Yes. Is it please the court, my lord, just one point. Say, are you aware that some of the examples that have been made by the court have got a potential to affect the color of a teeth of a person? Bathi ngalo ngabe unalo yini ulwazi ukuthi le mayelana nalezibonelo inkosi yenkantolo kade senza-ke ngazo-ke ukuthi mhlawumbe ziba nomthelela okuthizeni uma ngabe sibuka-ke indlela umbala wamazinyo womuntu? I'm not so sure exactly. Maybe it can have such, but I've never experienced that. To be honest with you, I have never seen a person who took out a gold, ne, and then left the teeth with another color or something. I've never seen that. Athi akanaso isiqiniseko salokho ekukhulumeni iqiniso lakhe kodwa akakaze ahlangane nomuntu-ke kade afake izinyo legolide-ke bese abuye alikhipheke bese ngemuva kwalokho abukeke umbala walezi zinto kade kufakwe kulona-ke igolide ukuthi mhlawumbe lingabe lingabuya lishintshe-ke bese ba nombala onjani. However, I'm not saying it could not, it could. I'm neutral on that issue. Athi akalutho angalukhuluma-ke lapho-ke ume phakathi nendawo mayelana nolo daba lolo. Thank you, sir. No further questions. Thank you, my lord. Thank you. Thanks. Are we sitting tomorrow, Doctor? My lord, tomorrow we do not have a witness. The only witness is available on Wednesday for continuation. It's going to be Witness? Brigadier Gininda. Oh, is that so? Yes, He's not available tomorrow. it's not available tomorrow, Okay, so we sit on Wednesday. on Wednesday. Okay, the court then will adjourn until Wednesday.